Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma Pini Bangdak Bondo Government College Higher Secondary Provincialized School along to an free admission scheme Mati Pragyan Bharat Scheme Amendment BPL Family Mati Present card Kido Ahin Tun Charlie Au Samaratung College Admission Ahud Income Certificate Pipa Jirdunde Delta Chokpo Income Certificate Alert Present card Ajarong Slip Pipa Jirdunta Chokpo Pusi Pini CM Ahukum Atek Education Minister Ranuj Pegu Platform along Bangdak Bondo Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma Pini Bangdak Bondo Government College Higher Secondary Provincialized School along to an free admission scheme Mati Pragyan Bharat Scheme Amendment BPL Family Mati Present card Kido Ahin Tun Charlie Au Samaratung College Admission Ahud Income Certificate Pipa Jirdunde Delta Chokpo Income Certificate Alert Present card Ajarong Slip Pipa Jirdunta Choklo Pusi Pini CM Ahukum Atek Education Minister Ranuj Pegu Platform along Bangdak Bondo Harbasa rong isi rathur pakban mithang tawar kat samarpon. Nijang Karbi Anglong lakahini American students se kaparlo harbasa rong edon inu jalang sik mithang tawar kat samarpon. Penbur me non ruling sarkar atum ke Hong Kong development pualam ti harbasa rong arat atum thegdulong lela. Lason si rong rupjing thurji pulote aprang sike me lang tawar abang ke mesanang ji lason si Pini harbasa rong an perang ke atum kahumri damahud nang kacethan na tengke. Nilai tumapan abatai lo sarkar atum mangsa tawar apa nang kacecak bonsitami pinyar ni antami thangnat asai kedeng ponta theglongli. Lase Pini nilai tum non chukhi chodam mati kamjam apora hutsida rong isi thurpak edon inu chelang mithang kacheleng kemisenji aphan tawar semar ponang konglo puta alang litumpen nang jethandun renti. Lapen manpeng kedur kethe atum jase mepet dak local EMD uping masla ya pan sitam ni tobar abang nang rawek tha pusi alang ni tumpe chuning ripon pado Amripen Hemari Bangrum report North East Spain News Adom Ilimen Rupsing Rongpi ini tum ladak harbasa kru arong along ini ani towar mate lapu rong kachela da towar ni tum kasik sa yo ni non minasi adon phu hisaben tum chingrum sin tum along ke thok lo lapen lahai towar sarkar rumta ni tum han nanglang da yo ni tum non lapan kisung ge phunang lo ni tum kardik harmu mate kopine hem kopine ita iplang sangti asap so tamen tum hem an kupali phan tum tiduk jada ini kebori nak kalau nitum asi sarkar tumhan chuning rialam theke nitum lapulo nili tumhan ta asap so bet pustamela tawar bang ke nitum han nanglang piningi podlo asi hande kedam tang nangke chak ke dolo pala sarkar manela kini la election aprang bang lote campaign bang hota nitum hanang pukangji ason non election dat nang pe hai dat lote nason tuwar ang pipo puji stamin tum non anta thang angkera bilan tum la tuwar son parman ke telabang so to nili tum ke la non son lo yo la pu mi thang tuwar chi salam po hotpen ke la pu kang doi lo inghan king khu don ta ni tum ke pon ra lo pu ma se chi thur re pon ra lo la so tuwar ke ni ke ladak pen hadan ni tum ke kilometer rong arlon ke kilometer hini su se do kilometer thamando ante kiso kyun e hai ko son si kachi pona nang litam kiso yun neta lanon lapulo ni tum ke chirung lo lapu ekdom gari pensamen tum ki doi lo kang doi pono lapu se pono red lo un etel tum aling lang pensamen tum chiponang kok lo dorsing pro amri homosti along niltum marong harbasa kro rong mantu ni penda la tuarong bangke government pen nang lekin lang imithang se sodak nengkreng lutang ke ineng ke barla kisung omat rat chingrum pek se puisa ga chirung lapen rat thurpak sinon tuar ka banailo lapen dilitum amri local MEC ta
tuar henuk tu ton na sini lo age hai diu phing maslai ta setame nasi estame pani krang mate anta walam lu mes thakin lang la tangte election por hoke do ladak kilometer isi ke pmi rut tadu setame alam ni kang chot kilometer isi ke nang rabji lage fokus in rabji tu setame alam ni chot election de pen nage hasi hoke da te IEM kanta argumenta lagi tu tangte la soputhak nangli tum hin pen kopis ti chuning rijila radaphan sarkar phan chuningri niltum ka chuningri ya bang ke niltum harbasa pro war ke dam ke bang siksak te la pen dup te la pot ka chuningri bang ke rabjing pen alangli giving maslai ta nanglang sonte niltum harbasa ro rasta ni sampai